Prezidente foun ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027 tenke mai husi ema independente, nune'e bele foti desizaun la haree ba kór partidu. Minésia Escuderas, no lar juventude husi munisípiu Baucau, Baixo del Quinta ne'e hateten, tuir nia pesoalmente hakarak prezidente foun mai husi ema ne'ebé mak independente. Ba ha'u pesoalmente ema independente di'ak liu, tanba saida, tanba orsida liuhusi partidu ninia impaktu ne'e ba iha nasaun no mós ba povu ne'e barak la halimar. Mas ema independente ne'e hakarak ka lakohi ninia interese ne'e ba duni povu. Depois dezenvolve mós ho independente. La'ós dehan A, B, lae. Ne'e tuir ha'u-nia. Nia mós husu prezidente foun, karik kaer pasta nu'udar Prezidente Repúblika di'ak liu tau mós atensaun no fó hanoin ba governu atu tau matan mós ba joven sira ne'ebé mak remata estudu, maibé la hetan subsídiu, nune'e bele loke mós kampu traballu ba joven sira. Ne'e mós feto potensiál Úrsula Alves Freitas, husi munisípiu Baucau hateten, tuir nia hanoin, prezidente foun ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, di'ak liu mai husi ema independente. Independente mak di'ak. Tanba saida oras? Bele haree ba kór no rasa, i iha ne'e nia mós hakarak haree sé de'it. Kuandu polítika, entaun haree liu ba ninia be partidu. Labele haree ba ema seluk. Ho ida-ne'e mak ha'u hili liu ba ida ne'ebé independente. Nune'e mós José Henrique da Costa Belo hatutan, lideransa ne'ebé maka atu kandidata an ba iha Prezidente Repúblika, bele mai husi desizaun polítiku no mós independente. To'o eleisaun nu'udar autoridade lokál no mós povu devér atu vota, maibé ne'e vota segredu. Lideransa atu kandidatu ba an ba prezidente ne'e kan mai husi desizaun polítiku, mai husi ema ne'ebé maka independente. Agora, haree fali ba husi, agora ami, hanesan lideransa komunitáriu, ami komunidade, ninia devér hatene ba polítiku. Liu ba ida-ne'e ami hatene. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.